Silaannakkut angalallutik juullisioriat 251 juullisiorfissarinngisaminni juullisiortariaqarsimapput. Silapilunnerami peqqutaalluni angallanneq unittoorpoq. Naallu amerlanerit juullip ingerlanerani apuunneqaraluartut sinneri ullumi apisseriarneqarput. Taakku ilagaat Uta Andersen. Qiasunnguleraluarami, kiserliileraluarami. Una kiserlerneq immaqa sapinngilaq kisianni una nerinnanga ila innartissaammat juulliaqqami ila taanna tujormigigatsigu. Juullip kingorna Qanorooqtitsinerput siulleq aallartippoq, oqaatigilaassavara ullumi aqagulu TV-kkut nutaarsiassiinerput pisarnermiit naannerulluni minutsinik qulinik sivisussuseqassammat, silassamillu ilimasaarut naannerusoq nutaarsiassiinitta naalernerani saqqummiorneqartassalluni. Isiginnaarluarisi. Juulli sumiluunniit ataasiuvoq. Tamanna ilaasa qularisinnaassagunaraluaraat Uta Andersenip tamanna uppernarsivaa. Silap atoruminaannera pissutaalluni pilersaarutaanngitsumik taanna Nuummi juullisiortariaqalersimavoq. Uta Andersenili kisimiinngilaq, allat aamma piumassuserinngisaminnik sumiiffinni allani juullisiortariaqarsimapput. Nuna aamma immaqa pigitsigisersuusi. Aana. Uta Andersen Københavnimi najugaqarpoq. Decembarip 18-ianni Qaqortumiit Nuummut timmisartorpoq, 19-ianni Kangerlussuakkoorluni Københavniliartussaagaluarluni. Ullaaq manna Nuup mittarfianit aallariartortoq naapipparput. Una juulli puiunaatissooq, hej. Puiunaativoq. Inutillugit puiornavianngilara. Ilulissani pisarlungali. Misigisarpassuasi ilaat immaqa misigiuttassuma. Nassarpassuasi aqqusaarpakka. Air Greenland naapertorlugu inuit 251 juullinngitsiartoq apissinngitsoorput. Juullerujussuarmili inuit 175 apissinneqarput, apissinngitsoorsimasulli sinneruttut 76 ullumikkut apissinneqartussaapput. Kiisami immaqa angerlalerpunga. Utap Københavnimi juullimut pilersaarutai isasoorput. Kammalaatikka arnaqatikka nalunngisakka immaqa juulliaqatigiissaagaluarpakka. Decembarip 24-ani Uta allallu angalasut aallaraluaramik naamik ajornarpoq. Nuummut utertinneqaqqipput. Ilulissaninngaanniit tikilluta spisebilletsimik tunisikkaluarpugut. Kisianni ila suna tamaavisa mateqqagami. Ila niuertarfiit tamarmik mateqqasut. Ila makkua neriniartarfiit restauration mateqqagami. Juulliaqqami unnukkut neriffissaqannginnini nikalluallaatigaa. Qiasunnguleraluarami, kiserliileraluarami. Una kiserlerneq immaqa sapinngilaq kisianni una nerinnanga ila innartissaammat juulliaqqami ila taanna tujormigigatsigu. Taamaammat Facebookimi nalaatani allaaseraa. Taanna naammagittaalliortukuluulluni Facebookimi nalliaqqusaartukuluulluni allakkami. Taava angalaqatikka immaqa Messengerimi sianerfigalugit taava Elisa Brunimi immaqa ilaqutaani immaqa qaaqqusaavugut. Flæskesteg andestegteriartorlugu. Pilersaarutaanngitsumik juulliaqqami neriartoqqusaaffini ikinngutitaarivai. Inutilluni puiornavianngilara. Immaqa allat aatsilluta aamma angerlaapatut. Immaqa taakkua kammattaarivakka. Aalisartoq 57-inik ukiulik Ilulissaneersoq decembarip ulluisa 20-anni periarfeerunneqarpoq. Angut imerniartarfimmi Naleqqami sisamanngormat kingullermik takuneqarpoq, maannalu periarfeerunneqarluni. Angut pujortuleeqqami Aavumi najugaqarpoq, angutillu talittarfiup pujortuleeqqallu akornanni immamut nakkarsimanissaa politiit aarleqqutigaat. Oqarasuaataami angallattagaq pujortuleeqqap qaavani nassaarineqarsimavoq. Tammaaneqartoq ujaariniarlugu aqqartartut aqqartinnissaat sikoqarnera peqqutigalugu ulorianarpallaartoq ujaasillunili qalorsuarnik ningitsisinnaasunik ikiortissarsiortoqartoq Ilulissani politiiniit Flemming Lauritsenip KNR-imut ullumi oqaatigaa. Una illorsuaq tassa Ilulissani kangiata illorsuassaa sananeqarnissaminut maanna piareerpoq. Pingaarnertut sanaartortitsisoq Realdania By og Byg sanaartortussallu KJ Greenlandimeersut sanaartugassanut isumaqatigiissummik atsioqatigeeqqammerput. Taamaalilluni 2019 aallartinnerani sanaartortoqarsinnaalissaaq illorsuarlu 2021-mi aasakkut atoqqaarfissiorneqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Kangiata illorsuassaa illunik titartaasartup Dorthe Mandrupip titartagarisaa ukiumut tikeraanik 25.000 missaanniittunik ornigarneqartarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Ilulissani aalisartut piniartullu peqatigiiffiat Angallatit aamma umiatsiaaqqat talittarfianni ulloq unnuarlu filmiliutinik nakkutilliissutaasunik pisaaqqammerpoq. Peqatigiiffimmit neriuutigineqarpoq serlersaarinerit pisartullu allat paasineqarneq ajortut siunissami paasineqartalerumaartut. Takuiuk, saasitukkamiuk, taakani ikaartarfissuaq taannatta. Aa. Pituutaa immaqa 10 millimeter missaani qippaanut allaat taarnersi. Ilulissani talittarfiup qulaatuinnguaniippugut aalisartut piniartullu peqatigiiffiata illuutaani. Taakkualu talittarfimmi nakkutilliissutinik filmiliutitaaqqammerput. Tassa neriuutigivarput iluaqutigissallugu aamma serlersaarisunuinnaanngilaq aamma ilaatigut ajutoortoqarsinnaasarput inunnik siornatigut taamaattoqartarnikuuvoq immaqa arlaatigut ilisimaneqanngitsunik taamaammat tamakkununatigulluunniit aamma sillimanissamut neriuppugut iluaqutigissallugu. Ilulissani umiatsiaararsorlutik qaleralinniat 250 aamma 6 meterinik anginerusunik angallasersorlutik qaleralinniat 48 ilaasa peqatigiiffiat Ilulissani aalisartut piniartullu peqatigiiffiat sissamip talittarfiup qulaatuinnguani illuutiminit filmiliutinik ikkussisuuvoq. Umiatsianik aallarussisoqartarpoq piginninngitsunik iluatsitseriaraangamik. Tamakku ilaatigut inuttarsineqarneq ajorput tammaannarsinnaasarput. Aamma tillinniartoqarsinnaasarpoq benzinani assigisaannillu atortunik. Taamaammat taanna filmiliut atorlugu neriuppugut tamakku paasineqarneq ajortut paasineqartalerumaartut siunissami. Aajuna. Aalisartullu angallataasa atortuisalu nalitusarsinnaasut filmiliutikkut nakkutigineqalernerat atorluarneqalereerpoq. Ikkutitsiaannartoq politiininngaanniit sianerfigineqarpugut filmiliut takuneqarsinnaanersoq. Tassa politiinit takutinnikuuarput. Aamma taanna takusartik iluatsillugu misissuiffigivaat. Filmiliut nakkutilliissut 30.000 koruunit missaannik akeqartoq IAPP-mi ilaasortat namminneerlutik akilerpaat. Nakkutilliissummillu immiussat ilaasortat akeqanngitsumik takusinnaavaat. Ilaasortaanngitsut akiliillutik takunnissinnaatitaasut. Una arnaq tassalu Rosa Kildal DR-ip aliikkutassiaani Den Store Bagdystimi takoqqaarakku isumaqarsimaguit kalaaliusoq taava kukkuallaarsimanngilatit. Rosami qiviaannarlugu kalaalingasuusoq kalaallimik ataataqartoq TV 2-p aallakaatitassiaani Rosas Grønlandske Hemmelighed-imi juullikkunni aallakaatinneqartumi paasinarsivoq. Rosap arnaa tuberkulosimut katsorsartilluni kalaallimik naapitsisimavoq. Kingornalu Rosa inunngorpoq. Rosap angutaa Titus Carlsenimik ateqarpoq kujataaneersuullunilu. Taassuma arnaa aamma Rosamik ateqarsimavoq. Taamaalillunilu aamma atsiussaasoq paasinarsivoq. Tamanna imminerminut isumaqaqisoq KNR-imit oqaloqatigigatsinni oqaluttuaraa. Han har aldrig haft indflydelse på min opvækst, så er det alligevel, Peroriartorninni akuusimanngilaq, kisianni ataatagalugu uppernarsigakku uannut isumaqaqaaq. Kinaassutsimimi ilisarnaataanik tuniorarsimaqaanga isikkunnut isumaliortaatsinnullu sunniuteqartumik. Atialu takuakku, aamma anaanaata atia takuakku isumaqarpunga qanillerujussuarlugu. Isiginnaagassiap Rosas Grønlandske Hemmelighed-ip, tassa Rosap kalaallinit isertugaatai pillugit pisimasuinik tunngavillip immikkoortuata aappaa TV 2-kkut unnummut aallakaatinneqarumaarpoq. Silassamik ilimasaarut aqagumoortoq naggasiutigissavarput. Qaanaami Upernavimmilu erseqqarissaaq 20.30-llu akornanni ississalluni. Qaanaami kangisimmik suffarissaaq. Uummannami nuujassaaq 12-anillu akornanni ississalluni. Kujavarterutta Qeqertarsuup nalaani nuujanerussaaq nittaalaartarsinnaallunilu. Tamaani arfineq-pingasut 13-illu akornanni ississalluni. Kitaata sinnerani aamma nuujassaaq kingusinnerusukkut nittaalaartassalluni. Sumiiffiit ilaanni avannaq kippasimmik suffarissalluni. Pingasut 10-llu akornanni ississaaq. Kujataani aamma nuujanerussaaq Nanortaliup nalaaniunerusoq nittaalaartarsinnaalluni. Pingasut arfineq-pingasullu akornanni ississangatinneqarpoq. Tunumi Tasiilami aamma nuujassaaq nittaallertassalluni. Pingasut arfinillillu akornanni ississangatinneqarpoq. Kiisalu Ittoqqortoormiini nittaallertassaaq piffissallu annersaani persissalluni. Ullup aallartinnerani avannaq kangisimmik natsimanermik anorersuannguuttartumik anorsarissaaq. Ullulli ingerlanerani qatsoriartorluni natsimaasarninnguuttartumik suffarississaaq. 13-it 18-illu akornanni ississalluni. Tamakkuupput ullumi sisamanngornermi saqqummiussinnaasagut, aqagu tutsiuteqqissaagut, unnussiorluarisi.